팔바이데 한산이 말이 팔바이데 하봉 하타이 무바그라 Bangkok na cái trường bố nó lòi cái lên Trung tâm này thôi. Sikla botol ayo blok thương Uma botol ayo blok thương Sini media rokno tam ningkesung sini Satra Golaghati assembly ni andaro sing 27 tarik ni থেকে door to door campaign sing khlai tonglayo tini sing first west darul basini simi tabuk tini paithak Golirai bisio phaisok paikya sing o jagao tini tabuk first step ngai sini o Golirai bisini ngai sing o door to door campaign sing khlaimani gang kemo haise sini buskang ni je 2023 je buwagarani je thansa hanai sing o samani awaisa thansa ka tonginai sing buwagarani logir lainai sini borokni manthai tai joto je Tipra saroni je demand tongmani abano success khlainani bagai sing tabuk sini sara 17 Golaghati o sing door to door campaign sing khlai tongo aboni bagai sing tini Golirai bisi paithako sing phaisok paikya aba kene sing nogo habuinai buwagarani kokno sing kok pirinai sing tini Golirai bisi hayo sing program khainai te campaign khainai sai greater Tipra ni awareness campaign khaite tabugo sini buwagaran thancho tabugo phaime ko jara wansokmani juda ngui tongko national party bai gedalainai tabugo masamu subu siang tongko sing aba haino habuino sing tini bongna bujongnan bakai sing tabuk thanglai tongo tini bai sal bosor omoi khlajak to tini abo bai prai 9 din haing tongkha sing 9 din haingui tongkha ega aboni poreo 27 tarik simi tini 4 tarik prai 9 din haing tongkha aboni poreo sing sini hai bobta hai sini buskangni bagai step na harjak abo sing sini 17 Golaghati assembly asukinai taisa decision na harjane immediately nok asuk tonglia nok kokpi mule tini sakda tini ja painai tini ta nok kokpir mung tini no paithak phaisok paikya aboni yakolo sing alada movement tongpinai sing immediately payment poreno sing khana ni bisingo sing block committee asukini taisa decision khaipinai sini buskangni step tamungnai